Джордж Оруэл. George Orwell. Скотный двор. Animal Farm. Сказочная история. A fairy story. Глава 1. Chapter 1. Мистер Джонс с фермы Манор. Mr. Jones of the Manor Farm Запер курятники на ночь. had locked the hen houses for the night, Но был слишком пьян, чтобы не забыть закрыть дыры. but was too drunk to remember to shut the pop holes. С кольцом света от фонаря, танцующим из стороны в сторону, пересек через двор. With the ring of light from his lantern dancing from side to side, he lurched across the yard, Скинул ботинки у задней двери. kicked off his boots at the back door, Вытащил себе последний бокал пива из бочки в кухне. drew himself a last glass of beer from the barrel in the scullery, И пробрался в постель, and made his way up to bed, где миссис Джонс уже храпела. where Mrs. Jones was already snoring. Как только свет в спальне погас, по всем фермерским зданиям раздалось шевеление и трепетание. As soon as the light in the bedroom went out, there was a stirring and a fluttering all through the farm buildings. В тот день ходили слухи, что старый майор, Word had gone round during the day that old major, призовой средний белый кабан, the prize middle white boar, прошлой ночью увидел странный сон, и он хотел сообщить об этом другим животным. had had a strange dream on the previous night and wished to communicate it to the other animals. Было решено, что все они должны встретиться в большом амбаре, как только мистер Джонс будет благополучно убран с дороги. It had been agreed that they should all meet in the big barn as soon as Mr. Jones was safely out of the way. Старый майор, так его всегда называли. Old Major, so he was always called. Хотя имя, под которым он был выставлен, было красавчик Уиллингдон, так высоко ценилось на ферме. Though the name under which he had been exhibited was Willingdon Beauty, was so highly regarded on the farm, Что все были вполне готовы потерять час сна, чтобы услышать, что он должен был сказать. that everyone was quite ready to lose an hour's sleep in order to hear what he had to say. В одном конце большого амбара, At one end of the big barn, на некой приподнятой платформе, on a sort of raised platform, майор уже был укрыт на своей соломенной кровати, Major was already ensconced on his bed of straw, под фонарем, который свисал с балки. under a lantern which hung from a beam. Ему было 12 лет, и в последнее время он стал довольно крепким. He was 12 years old and had lately grown rather stout, Но он все равно был величественно выглядящая свинья. but he was still a majestic-looking pig, С мудрым и доброжелательным внешним видом, несмотря на то, что его туши никогда не стригли. with a wise and benevolent appearance in spite of the fact that his tushes had never been cut. Вскоре другие животные начали пребывать и чувствовать себя комфортно, следуя своей другой моде. Before long, the other animals began to arrive and make themselves comfortable after their different fashions. Сначала появились 3 собаки. First came the 3 dogs, Блубелл, Джесси и Пинчер. Bluebell, Jessie, and Pincher, А затем свиньи, and then the pigs, которые расположились в соломинке прямо перед платформой. who settled down in the straw immediately in front of the platform. Куры уселись на подоконнике. The hens perched themselves on the window sills. Голуби вздрогнули к стропилам. The pigeons fluttered up to the rafters. Овцы и коровы легли позади свиней и начали жевать жвачку. The sheep and cows lay down behind the pigs and began to chew the cud. 2 тележки лошадей. The 2 cart horses, Боксер и клевер. Boxer and Clover, Пришли вместе. came in together. Ходить очень медленно и с большой осторожностью опускать свои огромные волосатые копыта, чтобы в соломе не спряталось какое-то маленькое животное. Walking very slowly and setting down their vast hairy hoofs with great care lest there should be some small animal concealed in the straw. Клевер был крепкой материнской кобылой, приближающейся к среднему возрасту, Clover was a stout motherly mare approaching middle life, которая никогда не получала свою фигуру обратно после своего 4-го жеребенка. who had never quite got her figure back after her 4th foal. Боксер был огромным зверем. Boxer was an enormous beast, Почти 18 рук. nearly 18 hands high, И такие же сильные, как и любые 2 обычные лошади вместе взятые. and as strong as any 2 ordinary horses put together.
Белая полоса на носу придавала ему несколько глупый вид. A white stripe down his nose gave him a somewhat stupid appearance. И на самом деле он был не первым в интеллекте. And in fact he was not of first-rate intelligence. Но его повсеместно уважали за его стойкость характера и огромные силы труда. But he was universally respected for his steadiness of character and tremendous powers of work. После лошадей появилась Мюриэль. After the horses came Muriel, Белый козел. the white goat, И ослик Бенджамин. and Benjamin the donkey. Бенджамин был самым старым животным на ферме. Benjamin was the oldest animal on the farm, И худший закаленный. and the worst-tempered. Он редко разговаривал. He seldom talked. И когда он это делал, обычно это было какое-то циничное замечание. And when he did it was usually to make some cynical remark. Например, он сказал бы, что Бог дал ему хвост, чтобы не допустить мух. For instance, he would say that God had given him a tail to keep the flies off, Но что у него скорее не было бы хвоста и мух. but that he would sooner have had no tail and no flies. Один среди животных на ферме он никогда не смеялся. Alone among the animals on the farm he never laughed. Если спросить почему, If asked why, он бы сказал, что ему нечего смеяться. he would say that he saw nothing to laugh at. Тем не менее, Nevertheless, не признавая этого открыто, without openly admitting it, он был посвящен боксеру. he was devoted to boxer. Они обычно проводили воскресенье вместе в небольшом загоне за фруктовым садом. The two of them usually spent their Sundays together in the small paddock beyond the orchard, Пасутся бок о бок и никогда не говорят. grazing side by side and never speaking. Две лошади только что легли, когда выводок утят, потерявших мать, вошли в амбар. The two horses had just lain down when a brood of ducklings which had lost their mother filed into the barn. Слабо щекочут и блуждают из стороны в сторону, чтобы найти место, где их не будут топтать. Cheeping feebly and wandering from side to side to find some place where they would not be trodden on. Клевер сделала своего рода стену вокруг них своей большой передней ногой. Clover made a sort of wall round them with her great foreleg. И утята расположились внутри него и быстро заснули. And the ducklings nestled down inside it and promptly fell asleep. В последний момент Молли. At the last moment Molly, Глупая красивая белая кобыла, которая нарисовала ловушку мистера Джонса. the foolish pretty white mare who drew Mr. Jones's trap, Изящно нащупала. came mincing daintily in, Жевание кусочка сахара. chewing at a lump of sugar. Она заняла место рядом с фронтом и начала флиртовать своей белой гривой. She took a place near the front and began flirting her white mane, Надеясь привлечь внимание к красным лентам, которыми она была заплетена. hoping to draw attention to the red ribbons it was plaited with. Последним пришла кошка, Last of all came the cat, которая оглянулась, who looked round, как обычно, as usual, для самого теплого места. for the warmest place, И, наконец, втиснулась между боксером и клевером. and finally squeezed herself in between Boxer and Clover. Там она довольно мурлыкала на протяжении всей речи майора, не слушая ни слова из того, что он говорил. There she purred contentedly throughout Major's speech without listening to a word of what he was saying. Все животные теперь присутствовали, кроме Моисея. All the animals were now present except Moses, Прирученный ворон, the tame raven, который спал на окуне за задней дверью. who slept on a perch behind the back door. Когда майор увидел, что они все устроились комфортно и внимательно ждут, он откашлялся и начал. When Major saw that they had all made themselves comfortable and were waiting attentively, he cleared his throat and began. Товарищи, Comrades, вы уже слышали о странном сне, который мне приснился прошлой ночью. you have heard already about the strange dream that I had last night, Но я приду к сну позже. but I will come to the dream later. Сначала мне нужно кое-что сказать. I have something else to say first. Не думаю, товарищи, что я буду с вами еще много месяцев. I do not think, comrades, that I shall be with you for many months longer. И прежде чем умереть, я считаю своим долгом передать вам ту мудрость, которую я приобрел.
And before I die, I feel it my duty to pass on to you such wisdom as I have acquired. У меня была долгая жизнь. I have had a long life. У меня было много времени для размышлений, пока я лежал один в своем стойле. I have had much time for thought as I lay alone in my stall. И я думаю, что могу сказать, что понимаю природу жизни на этой земле, а также любого живого животного. And I think I may say that I understand the nature of life on this earth as well as any animal now living. Именно об этом я и хочу поговорить с вами. It is about this that I wish to speak to you. Сейчас, товарищи, какова природа этой нашей жизни? Now, comrades, what is the nature of this life of ours? Давайте посмотрим правде в глаза. Let us face it. Наша жизнь несасна. Our lives are miserable, Трудоемкая и короткая. laborious and short. Мы рождены. We are born. Нам дают столько еды, сколько задерживают дыхание в нашем теле. We are given just so much food as will keep the breath in our bodies. И те из нас, кто способен на это, вынуждены работать до последнего атома своей силы. And those of us who are capable of it are forced to work to the last atom of our strength. И в тот самый момент, когда наша полезность подходит к концу, нас убивают с отвратительной жестокостью. In the very instant that our usefulness has come to an end, we are slaughtered with hideous cruelty. Ни одно животное в Англии не знает значения счастья или досуга после того, как ему исполнится год. No animal in England knows the meaning of happiness or leisure after he is a year old. Ни одно животное в Англии не бесплатно. No animal in England is free. Жизнь животного – несчастье и рабство. The life of an animal is misery and slavery. Это простая истина. That is the plain truth. Но разве это просто часть порядка природы? But is this simply part of the order of nature? Это потому, что наша земля настолько бедна, что не может позволить себе достойную жизнь тем, кто на ней живет. Is it because this land of ours is so poor that it cannot afford a decent life to those who dwell upon it? Нет, товарищи. No, comrades. 1000 раз нет. 1,000 times no. Почва Англии плодородна. The soil of England is fertile. Климат хороший. Its climate is good. Он способен давать пищу в изобилии гораздо большему числу животных, чем обитает в настоящее время. It is capable of affording food in abundance to an enormously greater number of animals than now inhabit it. Эта единственная наша ферма будет содержать дюжину лошадей. This single farm of ours would support a dozen horses, 20 коров. 20 cows, Сотни овец. hundreds of sheep. И все они живут в комфорте и достоинстве, который сейчас почти за пределами нашего воображения. And all of them living in a comfort and a dignity that are now almost beyond our imagining. Почему же тогда мы продолжаем находиться в таком жалком состоянии? Why then do we continue in this miserable condition? Потому что почти вся продукция нашего труда украдена у нас людьми. Because nearly the whole of the produce of our labor is stolen from us by human beings. Здесь, товарищи, это ответ на все наши проблемы. Their comrades is the answer to all our problems. Это резюмируется одним словом. It is summed up in a single word. Человек. Man. Человек – единственный настоящий враг, который у нас есть. Man is the only real enemy we have. Убрать человека со сцены. Remove man from the scene. И коренная причина голода и переутомления навсегда устранена. And the root cause of hunger and overwork is abolished forever. Человек – единственное существо, которое потребляет, не производя. Man is the only creature that consumes without producing. Он не дает молока. He does not give milk. Он не откладывает яйца. He does not lay eggs. Он слишком слаб, чтобы тянуть плуг. He is too weak to pull the plow. Он не может бегать достаточно быстро, чтобы поймать кроликов. He cannot run fast enough to catch rabbits. Тем не менее, он владыка всех животных. Yet he is lord of all the animals. Он настраивает их на работу. He sets them to work. Он возвращает им голодный минимум, который не позволит им голодать. He gives back to them the bare minimum that will prevent them from starving. А остальное он хранит для себя. And the rest he keeps for himself. Наш труд обрабатывает почву. Our labor tills the soil. Наш навоз удобряет его. Our dung fertilizes it.
И все же нет никого из нас, кто владеет больше, чем его голой кожей. And yet there is not one of us that owns more than his bare skin. Вы коровы, которых я вижу передо мной. You cows that I see before me. Сколько тысяч галлонов молока вы дали за последний год? How many thousands of gallons of milk have you given during this last year? А что случилось с молоком, которое должно было разводить крепких телят? And what has happened to that milk which should have been breeding up sturdy calves? Каждая его капля попала в глотку нашим врагам. Every drop of it has gone down the throats of our enemies. А вы, куры, And you hens, сколько яиц вы отложили за последний год? how many eggs have you laid in this last year? И сколько из этих яиц вылупилось в цыплят? And how many of those eggs ever hatched into chickens? Остальные все пошли на рынок, чтобы принести деньги Джонсу и его людям. The rest have all gone to market to bring in money for Jones and his men. А ты, клевер, And you, Clover, где те 4 жеребенка, которых вы родили, where are those 4 foals you bore, которые должны были быть опорой и удовольствием вашей старости? who should have been the support and pleasure of your old age? Каждый был продан в год. Each was sold at a year old. Вы больше никогда не увидите ни одного из них. You will never see one of them again. В обмен на 4 заключения весь ваш труд в поле. In return for your 4 confinements and all your labor in the fields. Что у вас было, кроме ваших голых пайков и ларька? What have you ever had except your bare rations and a stall? И даже несчастная жизнь, которую мы ведем, не может достичь своей естественной продолжительности. And even the miserable lives we led are not allowed to reach their natural span. Для себя я не ворчу. For myself I do not grumble. Потому что я один из счастливчиков. For I am one of the lucky ones. Мне 12 лет, и у меня более 400 детей. I am 12 years old and have had over 400 children. Такова естественная жизнь свиньи. Such is the natural life of a pig. Но в конце концов ни одно животное не ускользнет от жестокого ножа. But no animal escapes the cruel knife in the end. Вы, молодые парущта, которые сидят передо мной. You young porkers who are sitting in front of me. Каждый из вас будет кричать о своей жизни в течение года. Every one of you will scream your lives out at the block within a year. К этому ужасу мы все должны прийти. To that horror we all must come. Коровы, Cows, свиньи, pigs, куры, hens, овца. sheep, Каждый. everyone. Даже у лошадей и собак нет лучшей судьбы. Even the horses and the dogs have no better fate. Вы, You, боксер, boxer, в тот самый день, когда ваши великие мышцы теряют силу. the very day that those great muscles of yours lose their power. Джонс продаст тебя бездельнику. Jones will sell you to the knacker, Кто перережет тебе горло и сварит тебя на фоксхаундов. who will cut your throat and boil you down for the foxhounds. Что касается собак. As for the dogs, Когда они состарятся и станут беззубыми, Джонс обвязывает им шею кирпичом и топит их в ближайшем пруду. when they grow old and toothless, Jones ties a brick round their necks and drowns them in the nearest pond. Разве это не кристально ясно? Is it not crystal clear? Затем, товарищи, что все зло нашей жизни проистекает из тирании людей. Then, comrades, that all the evils of this life of ours spring from the tyranny of human beings. Избавьтесь только от человека. Only get rid of man. И продукция нашего труда будет нашей собственной. And the produce of our labor would be our own. Почти в одночасье мы могли стать богатыми и свободными. Almost overnight we could become rich and free. Что же нам делать? What then must we do? Почему? Why? Работа днем и ночью. Work night and day. Телом и душой. Body and soul. За свержение человеческого рода. For the overthrow of the human race. Это мое послание к вам. That is my message to you. Товарищи. Comrades. Восстание. Rebellion. Я не знаю, когда наступит восстание. I do not know when that rebellion will come. Это может быть через неделю или через 100 лет. It might be in a week or in 100 years. Но я знаю. But I know. Так же уверенно, как я вижу эту соломинку под ногами. As surely as I see this straw beneath my feet.
что рано или поздно правосудие свершится. That sooner or later justice will be done. Посмотри на это. Fix your eyes on that. Товарищи. Comrades. На протяжении короткой оставшейся жизни. Throughout the short remainder of your lives. И прежде всего. And above all. Передай это мое послание тем, кто придет после тебя. Pass on this message of mine to those who come after you. Чтобы будущие поколения продолжали борьбу до тех пор, пока она не победит. So that future generations shall carry on the struggle until it is victorious. И помните, товарищи. And remember, comrades. Ваше решение никогда не должно колебаться. Your resolution must never falter. Никакие аргументы не должны сбивать вас с пути. No argument must lead you astray. Никогда не слушайте, когда вам говорят, что у человека и животных есть общие интересы. Never listen when they tell you that man and the animals have a common interest. Что процветание одного – это процветание других. That the prosperity of the one is the prosperity of the others. Все это ложь. It is all lies. Человек служит интересам ни одного существа, кроме себя самого. Man serves the interests of no creature except himself. И среди нас, животных, пусть будет полное единство. And among us animals let there be perfect unity. Идеальное товарищество в борьбе. Perfect comradeship in the struggle. Все люди враги. All men are enemies. Все животные – товарищи. All animals are comrades. В этот момент был огромный шум. At this moment there was a tremendous uproar. Пока майор говорил, 4 большие крысы выкрались из нор и сидели на задних конечностях. While Major was speaking, 4 large rats had crept out of their holes and were sitting on their hindquarters. Слушают его. Listening to him. Собаки внезапно увидели их. The dogs had suddenly caught sight of them. И только быстрым рывком в свои норы крысы спасли себе жизни. And it was only by a swift dash for their holes that the rats saved their lives. Майор поднял рысак для молчания. Major raised his trotter for silence. «Товарищи», — сказал он. Comrades, he said. Вот вопрос, который необходимо решить. Here is a point that must be settled. Дикие существа. The wild creatures. Таких как крысы и кролики. Such as rats and rabbits. Наши друзья или враги? Are they our friends or our enemies? Давайте поставим его на голосование. Let us put it to the vote. Я предлагаю этот вопрос собранию. I propose this question to the meeting. Являются ли крысы товарищами? Are rats comrades? Голосование было проведено сразу. The vote was taken at once. И подавляющее большинство согласилось, что крысы – товарищи. And it was agreed by an overwhelming majority that rats were comrades. Было всего 4 несогласных. There were only 4 dissentients. 3 собаки и кошка. The 3 dogs and the cat. Который впоследствии выяснилось, что голосовал с обеих сторон. Who was afterwards discovered to have voted on both sides. Майор продолжал. Major continued. Мне есть что сказать. I have little more to say. Я просто повторяю. I merely repeat. Всегда помните о своем долге вражды по отношению к человеку и всем его путям. Remember always your duty of enmity towards man and all his ways. Все, что происходит на 2 ногах, враг. Whatever goes upon 2 legs is an enemy. Все, что происходит на 4 ногах. Whatever goes upon 4 legs. Или имеет крылья. Or has wings. Это друг. Is a friend. И помните также, что в борьбе против человека. And remember also that in fighting against man, Мы не должны становиться похожими на него. we must not come to resemble him. Даже когда вы его покорили. Even when you have conquered him. Не перенимайте его пороки. Do not adopt his vices. Ни одно животное не должно жить в доме. No animal must ever live in a house. Или спать в постели. Or sleep in a bed. Или носить одежду. Or wear clothes. Или пить алкоголь. Or drink alcohol. Или курить табак. Or smoke tobacco. Или трогать деньги. Or touch money. Или участвовать в торговле. Or engage in trade. Все привычки человека – зло. All the habits of man are evil. И прежде всего, And above all, ни одно животное никогда не должно тиранизировать над своим видом.
No animal must ever tyrannize over his own kind. Слабый или сильный. Weak or strong. Умный или простой. Clever or simple. Мы все братья. We are all brothers. Ни одно животное не должно убивать других животных. No animal must ever kill any other animal. Все животные равны. All animals are equal. А теперь, товарищи, And now, comrades, я расскажу вам о своем сне прошлой ночи. I will tell you about my dream of last night. Я не могу описать вам этот сон. I cannot describe that dream to you. Это была мечта Земли, какой она будет, когда человек исчезнет. It was a dream of the earth as it will be when man has vanished. Но это напомнило мне кое-что, о чем я давно забыл. But it reminded me of something that I had long forgotten. Много лет назад, Many years ago, когда я был маленьким поросенком, when I was a little pig, моя мама и другие свиноматки пели старую песню, о которой они знали только мелодию и первые 3 слова. my mother and the other sows used to sing an old song of which they knew only the tune and the first 3 words. Я знал эту мелодию еще в младенчестве. I had known that tune in my infancy, Но это уже давно вышло из ума. but it had long since passed out of my mind. Прошлой ночью, однако, Last night, however, это вернулось ко мне во сне. it came back to me in my dream. И что еще? And what is more, Слова песни также вернулись. the words of the song also came back. Слова. Words. Я уверен. I am certain. Которые давно пели животные, которые были потеряны в памяти на протяжении многих поколений. Which were sung by the animals of long ago and have been lost to memory for generations. Сейчас я спою вам эту песню, товарищи. I will sing you that song now, comrades. Я старый, мой голос хриплый. I am old and my voice is hoarse. Но когда я научу вас мелодии, вы сможете петь ее лучше для себя. But when I have taught you the tune, you can sing it better for yourselves. Она называется «Звери Англии». It is called Beasts of England. Старый майор откашлялся и начал петь. Old Major cleared his throat and began to sing. Как он уже сказал, его голос был хриплым. As he had said, his voice was hoarse. Но он достаточно хорошо пел. But he sang well enough. И это была волнующая мелодия. And it was a stirring tune. Что-то среднее между Клементиной и Кукурачей. Something between Clementine and La Cucaracha. Слова побежали. The words ran. Звери Англии. Beasts of England. Звери Ирландии. Beasts of Ireland. Звери любой земли и климата. Beasts of every land and clime. Послушайте мою радостную весть. Hearken to my joyful tidings. О золотом будущем. Of the golden future time. Рано или поздно наступает день. Sooner or late the day is coming. Человек-тиран должен быть свергнут. Tyrant man shall be overthrown. И плодородные поля Англии. In the fruitful fields of England. Будут ходить только звери. Shall be trod by beasts alone. Кольца исчезнут из наших носов. Rings shall vanish from our noses. И шлейка с нашей спины. And the harness from our back. Бит и шпора будут ржаветь навсегда. Bit and spur shall rust forever. Жестокие кнуты больше не будут трескать. Cruel whips no more shall crack. Богатство может представить себе больше, чем разум. Riches more than mind can picture. Пшеница и ячмень. Wheat and barley. Овес и сено. Oats and hay. Клевер, бобы и мангель. Clover, beans and mangle. Вюрзели. Wurzels. Будет нашими в тот день. Shall be ours upon that day. Яркие засияют поля Англии. Bright will shine the fields of England. Чище должны быть ее воды. Purer shall its waters be. Слаще, но будет дуть ветерок. Sweeter yet shall blow its breezes. В тот день, когда мы освободим. On the day that sets us free. В этот день мы все должны потрудиться. For that day we all must labor. Хотя мы умираем, пока она не сломалась. Though we die before it break. Коровы и лошади. Cows and horses. Гуси и индейки. Geese and turkeys. Все должны трудиться ради свободы. All must toil for freedom's sake. Звери Англии. Beasts of England. Звери Ирландии. Beasts of Ireland. Звери любой земли и климата.
beasts of every land and clime. Внимательно слушай и распространяй мои новости. Hearken well and spread my tidings. О золотом будущем. Of the golden future time. Пение этой песни вызвало у животных самое дикое волнение. The singing of this song threw the animals into the wildest excitement. Почти до того, как майор дошел до конца. Almost before Major had reached the end. Они начали петь ее для себя. They had begun singing it for themselves. Даже самые глупые из них уже ухватили мелодию и несколько слов. Even the stupidest of them had already picked up the tune and a few of the words. А что касается умных, And as for the clever ones, таких как свиньи и собаки, such as the pigs and dogs, у них была вся песня наизусть в течение нескольких минут. they had the entire song by heart within a few minutes. А потом, And then, после нескольких предварительных попыток, after a few preliminary tries, вся ферма в огромном унисон разразилась в «Звери Англии». the whole farm burst out into beasts of England, in tremendous unison. Коровы низко пели ее. The cows lowed it, Собаки ныли ее. the dogs whined it, Овцы блеяли ее. the sheep bleated it, Лошади ныли. the horses whinnied it, Утки крякали ее. the ducks quacked it. Они были так восхищены песней, что спели ее 5 раз подряд. They were so delighted with the song that they sang it right through 5 times in succession. И могли бы продолжать петь ее всю ночь, если бы их не прервали. And might have continued singing it all night if they had not been interrupted. К сожалению, шум разбудил мистера Джонса, Unfortunately, the uproar awoke Mr. Jones, который вскочил с постели, who sprang out of bed, убедившись, что во дворе была лиса. making sure that there was a fox in the yard. Он схватил пистолет, который всегда стоял в углу его спальни, He seized the gun which always stood in a corner of his bedroom, и пускал в полет заряд номер 6, выстрелил во тьму. and let fly a charge of number 6 shot into the darkness. Гранулы закопались в стену амбара, и собрание поспешно прервалось. The pellets buried themselves in the wall of the barn and the meeting broke up hurriedly. Каждый бежал в свое сонное место. Everyone fled to his own sleeping place. Птицы прыгнули на своих окуней. The birds jumped onto their perches. Животные расположились в соломе. The animals settled down in the straw. И вся ферма заснула в одно мгновение. And the whole farm was asleep in a moment. Конец прослушивания. Нравится? Лайкни это видео. Liking this video. Подписаться на канал. Subscribe to channel. Нажмите на колокольчик. Tap to bell. Поделиться. Share. Хотите поддержать? Ссылки в описании. Want to support? Links in the description.